Terus? Wah, sehat. Alhamdulillah. Aduh, sami-saminya. Oh, lebih baik olahraga, Pak. Ah, iya mah lah latihan. Oh, latihan ya. Oh, man, nampi eta tuh sareng. Oh, eta mohon. Nampi murid baru. Mohon. Oh, sareng anu ngarari kita. Mohon. Kesakan tenan ieu, sakan mudik kangen kamu halam. Agak siapa kabarnya? Ayah polisi. Ya, nasarannya? Bisa. Baik, Ayu. Eh, Ayu, bisa. Tadi, ya, iya, lawan ke si Jidan. Nuju ngonten, penak sereng bapak guru, Pak Asep. Aduh, kalau oh, kenang-kenangan oleh kampung ya. Guru pas kenap. Oh, guru kenap. Bu. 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 Bu